Danas ćemo vam predstaviti 5 najznačajnijih ličnosti koje su oblikovale našu prošlost i ostavile neizbrisiv trag. Krenimo redom. Prva na listi je genijalni Nikola Tesla, rođen 1856. godine u selu Smiljanu u Ukrajini, današnjoj Hrvatskoj. Tesla je postao jedan od najvažnijih pronalazača u istoriji sveta. Njegovi eksperimenti sa elektricitetom i izumi, kao što su rotirajuće magnetno polje i Teslina zavojnica, zauvek su promenili svet energije i komunikacije. Zatim imamo Karađorđa, Đorđa Petrovića, vođu prvog srpskog ustanka. Rođen 1762. godine, Karađorđe je hrabro predvodio srpske ustanike u borbi protiv Osmanskog carstva, otvarajući put ka nezavisnosti Srbije i stvaranju dinastije Karađorđevića. Dositej Obradović, prosvetitelj i reformator obrazovanja, sledi kao treći junak. Rođen 1742. godine, Dositej je bio autor mnogih dela i zagovornik modernizacije obrazovanja, doprinoseći srpskoj kulturi i obrazovanju. Gavrilo Princip, čiji je atentat na nadvojvodu Ferdinanda 1914. godine započeo Prvi svetski rat, takođe se nalazi na ovoj listi. Gavrilo, rođen 1894. godine, postao je simbol borbe za slobodu i nezavisnost. I na kraju, Ivo Andrić, dobitnik Nobelove nagrade za književnost i autor dela koja nas i danas inspirišu. Rođen 1802. godine, Andrić je napisao remek minus dela kao što su Na Drini Čuprija i Prokleta Avlija, ostavljajući neizbrisiv trag u svetu književnosti. Pratite Balkan Biograf kako biste saznali više o njihovim životima i delima i napišite nam u komentarima koja od ovih ličnosti je za vas najviše doprinela srpskoj kulturi i istoriji.